ASMR unboxing dan review spidol ajaib. Nggak tahu tuh ya, ada urusan pulang. Mungkin di situ. Seperti biasa sih. 12. Berarti guys, dari semuanya ini ya kan guys.
tidak mau itu adalah yang ini, warna pink yang ini guys. Ini dia tidak mau guys tuh. Nah, ini mau guys. Bisa, ini enggak. Berarti ini enggak. Oke. Tempat ini.